Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul i wigad i ɣ-d-isellen, azul i widak akk iḥemmlen ad ɣ-d-tebɛen, ama d les mouches électroniques-nni, ama d les 4DS, ama d iduḥduḥen, ama d timɣarin. Ttsellimeɣ akk ɣef temɣarin n tmurt taqbaylit. Ad ttsellimeɣ akk ɣef tlawin n tmurt taqbaylit. Ad ttsellimeɣ akk ɣef yimɣaren iḥemmlen taqbaylit. Ad ttsellimeɣ akk ɣef les jeunes diɣ iḥemmlen taqbaylit. Imecṭuḥen diɣen, ad sen-nini aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad sen-nini akk ugad qui ont honoré la Kabylie, ama s lbak, ama s le sport, ama s la musique, neɣ acu, sin aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ diɣen takit, parce que timeddiyin nxeddem akka yiwet tedwilt di TikTok, anda nehḍer nekk d yiwet teqcict qqaren-as Kerman. Ruḥet ar Kerman, d timdina. Donc, Kerman-agi d yiwet i yebɣan nqeṣṣer ɣef annect-agi, ad d-nettawi kan ifennanen, ifennanen ad d-ittɣennin, ifennanen apprentis, amateurs, ama yessen, ama ur yessin ara, ama professionnel, ama mačči professionnel. Ifennanen diɣ, mačči ugad yettɣennin kan, ifennanen wid yekkaten la musique, yekkat asanti, yekkat aqeṣṣab, yekkat dderbuka, yekkat abendayer. Ula d widak diɣ sɛan amkan-nsen ar ɣur-neɣ. Yebɣa ad d-isken iman-is, ad d-isken iman-is, ur yebɣa ara, kuni ur s-nettḥettim ara. Donc, nxeddem tadwilt-agi akked Kerman di TikTok. Bon, aṭas ay d-yennan acuɣer mačči d keččini. Nekkini ula d dayen. Nekkini aql-i tura 65 sna, ilaq ad neǧǧ amkan i les jeunes. D'ailleurs, ma tecfam akk, akken nkumaṣ akk les lives, nettawi-d akk ifennanen, ttqeṣṣiren-d, lɣaci ttruḥu ttnezzihen. Donc, Kerman, on a parlé de ça, il a décidé, tameddiyin akka, chaque soir presque, à partir de 11 n deg yiḍ, les jeunes-agi akk yettɣennin deg uxxam, xas deg uxxam weḥd-s, xas yella di taddart d imeddukal-is, ad d-icɛel la cam, ad t-nwali, ad ɣ-d-iɣenni taɣect, snat, tlata, rebɛa, xemsa, ad d-iɣenni mačči alamma d tuɣac-is kan, ad d-iɣenni Lwennas, ad d-iɣenni Sliman Ɛazem, ad d-iɣenni, ussan-agi aql-aɣ aṭas i d-nufa, aṭas i walaɣ nekkini, aṭas i d-découvriɣ, am Belqasem, par exemple, am Lmulud, am Ccix, yiwen qqaren-as Ccix Lhawa. Donc, aṭas i ken akk Ɣilas, Lunis, wigi akk han nettdécouvrir rkul, ttasen-d akka timeddiyin, ttɣennin-aɣ-id. S-iniɣ bravo, am leɛca tura, on a passé vraiment un très bon moment, armi 5 heures du matin, i nekfa, parce que, yeɛni, ad tebɣuḍ ad teqqimeḍ, axaṭer ulac politique, ulac ayen akk yessefqɛen, ulac, voilà, ḥaca ad tesleḍ i la musique, ad tesleḍ i ufennan iɣenna-d, mi iṣubb wa ad yali wa, mi iṣubb wa ad yali wa. Voilà, donc wagi juste kan akka i ugad yettɣiman akka deg uxxam, ulac acu ara xedmen, ad ttɛeddayen i TikTok, ad ttwalin, ur sen-yeɛǧib ara wayen i yellan dinna, zemren ad d-ruḥen ar ɣur-neɣ, mačči s ddreɛ, mačči s winat, ad d-ruḥem ar ɣur-neɣ, juste pour la musique, ad tferrǧem, ad twalim ifennanen. Wagi, ha-t-an akken i nexdem ussan-agi. Voilà, donc, diɣen takit de temps en temps, nkeččem ar tiyaḍ, ar tlawin nniḍen diɣ, nkeččem ar tlawin nniḍen, nkeččem ar yergazen diɣen, nettqeṣṣir-d akka ciṭuḥ ayen nessen, ayen nettwali. Des fois, lawan da, c'est normal, lawan da nettendemmay, xaṭer le message ur yettɛedday ara akken ilaq, xaṭer kul yiwen lɛeqliya-ines, kul yiwen amek yettmeyyiz, kul yiwen amek yettxemmim. Voilà. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk i ugad i ɣ-d-ismuzguten. Voilà, donc, au lieu ad d-neggri armi d taqsiṭ am tagi, twalam-tt akk ahat. هذا حرام. النبي صلى الله عليه وسلم لعن المصورين، أخبر أنهم أشد الناس عذابا. Slet-d bien, ad s-d-nɛiwed, ha? Slet-as-d, slet-as. هذا حرام. Slet-as. فهل يجوز لهم ذلك؟ التصوير لا يجوز. هذا حرام. النبي صلى الله عليه وسلم لعن المصورين، أخبر أنهم أشد Teslam acu d-yenna? A wen-yeqqar tteswir la yaǧuz. Yeɛni akk, ahat kunwi akk i d-yettferriǧen akkagi, aql-aɣ 76 personnes. La question, neɣ, amek ara d-iniɣ, le point d'exclamation ara k-id-ikecmen ar uqerruy-ik, d acu-t? Yeqqar la yaǧuz tteswir. I netta ay atmaten, d acu yellan zdat-s? Est-ce que d tamacint n tteswir neɣ d taktabt n Leqran? Kecbi Rebbi, d tamacint n tteswir i t-id-tteswiren. Puisque la yaǧuz, iḥerrem-it Nnbi. Tteswir iḥerrem-it Nnbi, ay atmaten, ur ẓriɣ ara acu-t, amek, netta atan il passe le message avec une caméra sophistiquée, meɛna wen-yeqqar tteswir-agi iḥerrem-it Nnbi. Init-iyi-d yeɛni tura, lmalam-agi, est-ce que ad tamneḍ ad t-tebɛeḍ? Ẓriɣ aṭas i t-yumnen, aṭas i smeḥsen, ku ad twalim acḥal i t-iwalan. 4335 vues en 2 minutes. يوم القيامة تجمع الصور التي صوروها فيعذبون بها في نار جهنم، يعذب في كل صورة صورها والعياذ بالله، ويؤمر أن ينفخ فيها الروح. هل يقدر أحد على نفخ الروح إلا الله؟ ولكن هذا من باب التعذيب والتعجيز لهم. لا يجوز التصوير إلا للضرورة، للضرورة التي لا بد منها. أما غير الضرورة، تصوير الفن، التصوير للاقتناء والذكريات، هذا ما يجوز. قال صلى الله عليه وسلم: لا تدع صورة، يقول لابن عمه علي بن أبي طالب رضي الله عنه: لا تدع صورة إلا طمستها، ولا قبرا مشرفا إلا سويته. قبر مشرف يعني مرتفع. Ad tamnem akk, ad tamnem akk ayen-agi tura? Ad tamnem Aɛraben, tettamnem-ten? Netta atan en face la caméra, ara s-yeqqar i win akken i t-id-yettfilmin: ad k-iɛedb Rebbi di lǧahennama. Muḥemmed i sen-d-yennan akka, donc, d Rebbi ad t-iɛeteb, c'est-à-dire Muḥemmed i sen-d-yennan, mi d Rebbi ad ten-iɛetben di ǧahennama, ad s-d-iqqar i win akka i t-id-yettṣewwiren, wid yettṣewwiren ad ten-iɛadeb Rebbi. Après yuɣal iḍwer-itt diɣent, llant ttṣwirat, maɛlic, yaǧuz, llant tiyaḍ xaṭi. Mais c'est pas possible. Lâche-moi la poussette. Bah, eh ben, regarde là. Ça dépend. Donc, Regarde. C'est pas facile. Non, pour moi, c'est pas facile avec toi. Là, je peux pas. On peut vous aider ou c'est bon ? C'est bon ? Ça va, merci. Merci. Vas-y. Voilà. Bon, bah là, tu peux y aller, c'est bon. Je t'avais dit, tu pouvais passer en dessous, toi. Bon, bah, j'ai compris que tu voulais pas. Voilà, donc, ay atmaten, akken tettwalim, إلا سويته. Tettwalim d acu i ttxemmimen yinselmen-agi, iɛerbuben-agi, ǧeɛlen, ḥesben lɛibad, ḥesben-ken d lmal. Ḥesben-ken d lmal, d lmal agugam. D ayen ǧeɛlen pura, rran-ken daxel udaynin, melmi bɣan ad wen-d-brun, mi truḥem ad teksem, mi teksem ad ken-ḍehren ar udaynin, ad ken-qqnen, ad teqqimem. C'est-à-dire ḥesben-ken d lmal, c'est bon, d ayen. Ur ken-rwin ara s lḥiǧ, ur ken-rwin ara s ṛṛejmat n cciṭan, ur ken-rwin ara s ukellex, ttawin-awen iṣurdiyen pour rien, ur ken-rwin ara. Yeɛni, twehhimeɣ, yeɛni, amek, ma d ṣṣeḥ tesɛam, tettxemmimem neɣ xaṭi? Ma d ṣṣeḥ tettxemmimem. Ayɣer? Ad wen-d-iniɣ acuɣer. Tura ad wen-d-iniɣ acuɣer. Tura wagi d-yekka. Ayɣer i wen-d-qqareɣ akkagi? Ha-t-a anda tessaweḍ tmurt-nneɣ s taɛrabt-agi. Les médecins, la science, tferq-asen tiktabin n Lquran. Iḍelli, berzen wten-ten, feddxen-ten akk s les matraques, umbeɛd ruḥen ar ɣur-sen, wwin-asen tiktabin n Lquran. Yeɛni rrexxas-agi yeṭṭfen akka tiktabin n Leqran-agi. Tzemrem ad tamnem c'est des médecins wigi, neɣ di dduḥ dduḥen kan, ddan-d kan xellṣen-ten? Kima, moi, je ne sais pas, hein. Ẓer ara ma yella wi tessnem deg-sen dagi. Ma yella wi tessnem d ṭṭbib dagi. Neɣ selsen-asen-id kan d imeḥbas, wwin-ten-id, selsen-asen-d ayennat-agi. C'est-à-dire, c'est pour emmerder la médecine. C'est pour dire que la médecine-agi, il sert à rien du tout. Mais d abaxix, ay atmaten. Alors que ad twalim, ad wen-d-sekneɣ tura. Anda akka ttruḥun ar winat, ad kan tura nuɣal, anda akken i ttruḥun ar ǧahennama-agi-nsen, ar Lkaɛba Crifa-agi, anda akken nzant teqbayliyin aux enchères, anda akken nzant tefriqiyin ugafa, anda nzan warrac aux enchères, ad twalim amek ttɛicin, neɣ amek la différence entre nutni akked lmal. Ad wen-d-fkeɣ la différence gar nutni d lmal. Bon, Lḥeǧǧaǧ, ata mačči nekk i t-id-yennan, ah. Lḥeǧǧaǧ بمدينة المنورة. Ẓer ma tettwalim dak. Lḥeǧǧaǧ بمدينة المنورة. D acu yellan deg-s, ay atmaten? Ḥaca les ordures. Ata. Ma ččan din, ad ḍergen din, ad beccen din, ad ḍeggren din, ad... Init-iyi-d tura, ma axir Lḥeǧǧaǧ-agi, neɣ axir les prairies-agi, neɣ les plaines, neɣ acu-tent, anda akka kessen lmal-agi n Fransa? Xaẓer. Anwa amkan i izeddigen? D anda akka ikess lmal, neɣ d anda akka ɛeddan lḥuǧǧaǧ, Madina Lmunewwara, subḥan Llah lɛaḍim, Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, cciṭan rrajimi. Hana deg din, Bir Mzenzer. Hata. Init-iyi-d di leɛnaya-nwen. Init-iyi-d ma axir lexmaǧ-agi, ma tetbeɛem lexmaǧ-agi, d'ailleurs akka ɣ-rran la Kabylie, seg wasmi d-wwḍen ar ass-a, ad tettwalim tuɣal d la déchetterie, neɣ d la poubelle, ar winat. Ula d lɛibad uɣalen d la poubelle tura. Ula d lɛibad daxel lmux-nsen uɣalen c'est une poubelle. Ulac, ur smeḥsisen, ur fehmen, ur ẓran. Enfin, je généralise pas, llan yergazen, llant tlawin, ḥudd aḥunu fell-asent, ḥudd aḥunu fell-asen diɣ wid mazal qqimen-d. Mi ma tettwalim akkagi, tagi d Madina Lmunewwara. Twalam d acu yellan deg-s? Ikarṭunen, iqaciren, iqerɛunen, ssiɛqa, ayen, kullec atan dinna. Atna d nutni ruḥen ad ttẓallan. Ad d-uɣalen alamma d amkan-agi-nsen, ah. Ad qqimen dagi, ad ṭṭsen dagi, daxel la poubelle-agi. Pendant, ẓriɣ acḥal yettɣima lḥaǧ-agi-nsen, ma 20 yum neɣ 40 yum, neɣ ma ẓriɣ acḥal yettɣima. Pendant 40 yum, yerḥem baba-k, ur d-tawiḍ ara la maladie? Mi ara d-taseḍ akka s axxam, d-tawiḍ ara les maladies? Ha? Ṣaḥ ma terǧem cciṭan, kunwi, cciṭan il est propre, yif-iken. Cciṭan ur yessewsax ara. Cciṭan, nekk jamais walaɣ cciṭan iḍreg deg ubrid. Jamais walaɣ cciṭan ibecc deg ubrid. Jamais walaɣ cciṭan iḍegger taqaɛet. D kunwi d ccwaṭen. D kunwi. Ṣaḥ ma terǧem cciṭan. Muqlet tura, anda akka wagi d lmal. D lmal ara kessen. Muqel akka tezdeg. Muqel anda llan lɛibad. Wigi zeɛma d lɛibad, ma enfin, ur sen-semmaɣ ara lɛibad. Qqareɣ-asen les autres humains, une autre race wigi. La race nniḍen, ddaw, c'est-à-dire, yella lmal, yeɛni, mbeɛd uqbel lmal llan wigi. Hata, la race tafuḥant. Aḥlil, wellah ar aḥlil ad d-nini. Alors, hatan akk, atan akk les photos-nsen, ah. Hat. Dagi, Ǧbel Ɛenṭer-nni-nsen, neɣ isem-is akkenni, anda akken i ttruḥun, anda akken yeffer Muḥemmed-nsen 3 wagguren neɣ 7 wagguren. Ha? Hata. Dagi, ad nruḥ diɣ ɣer dagi, tagi ttekneɣ-tt-id la photo-yagi. Ad nruḥ ar tagi. Dagi, ẓriɣ isem-is umkan-agi. Ilaq ad qqareɣ qbel isem-is, hata. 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 الصفحة الرسمية للأحرار الإعلامي والنقد. Alors, هذه الحياة الحلوة, ad tt-yeqqaren akk meḥsub aɛraben-agi, yeqqaren tagi d lḥayat lḥelwa. Hata. Hatan. Init-iyi-d yerḥem baba-kum. Hata, muqlet, muqlet dagi dɣa, dagi muqel tafat akk tecɛel. Atan tafat akk tecɛel, ayen xedmen, ayen i d-snulfan akk leǧnas nniḍen atan yella, axxam d leǧnas i t-id-isnulfun, ur ssinen ara d iqiḍunen i k-issnen. Muqel tura, ha-tt-an lqaɛa-nsen amek tuɣal. Muqel. Nti tura, ma tebɛem yir lǧens am wigi, ma mazal-iken, yeɛni, ur d-tettakim ara, neɣ ad teqqimem kan akka tella. Alors, ad nruḥ tura yiwet lḥaǧa nniḍen, diɣen takit, ma tebɣam. Bon, dagi normalement nekfa. Donc, ad nruḥ ar yiwet lḥaǧa nniḍen i yeḍran, i iḍerrun ussan-agi deg wayenat i lebḥer. Teẓram akk, c'est vrai, yella utɛeddi di lebḥer, ma truḥeḍ, obligé ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ la place, ama d tkeṛṛust-ik, obligé, tzemreḍ même pas ad tawiḍ aqiḍun, ilaq d nuna i k-d-ifken, ilaq ad txellṣeḍ aqiḍun. Neɣ ma ulac ad tṣewwteḍ, neɣ ma ulac ad k-akren, neɣ ma ulac ur ẓriɣ d acu ay xedmen. Oui, c'est vrai. La solution i d-tufa l'Algérie, elle ne s'est pas posé la question, acuɣer les jeunes-agi xeddmen annect-agi deg unebdu? C'est pour gagner de l'argent. Ayɣer? Parce que, imagine-toi, 365 jours i yellan deg useggas, ad d-nekkes 6 wagguren n ccetwa, ad d-qqimen, ad d-nini 4 wagguren n unebdu. 4 wagguren n unebdu, s wacu ara ɛicen? Ṣafi 8 wagguren i ten-yettraǧun, ad ten-qablen mebla ameṣruf, mebla lxedma. Aql-i tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Bon, tineggura-agi uɣaleɣ ttfelsifeɣ bezzaf. Alors, 8 wagguren, le jeune, atan meskin isenned ar upuṭu, isenned ar lḥiḍ, ad yettawi lewhi s wallen, ara yeṭṭamaɛ, ad iruḥ ad yaker, yugad lḥebs, ad yeqqim, c'est pas ça. Lxedma ulac, xas yesɛa niveau supérieur, ur yettaf ara même pas, bon, llan ugad yesɛan la chance, ttakren ṛṛmel deg wasif, ad iruḥ ad yessifaf wayej n ṛṛmel, ad d-iḥelli ciṭuḥ umeṣruf, ad d-yarew lmuc, ad t-awin ar lḥebs. Neɣ ad iruḥ ad ineqqec, neɣ ad iruḥ ad ixdem lḥaǧa akkagi, neɣ ma yella wabɛaḍ imaṣuten yeḥwaǧ amanœuvre, ad iruḥ ad d-iwet ssmana yid-s, ya Ṛebbi ma t-id-xellṣen diɣen, ta. Ẓram nekkni, am win ixeddmen ar xalti-s. Maɛlic. De toute façon, le chômage ameqqran, zemreɣ ad d-iniɣ 85% des jeunes kabyles sont en chômage. Xaṭer ilaq ad tsedduḍ ugad-nni mi d-iruḥen ar Fransa, ils sont en chômage dihin. Parce qu'ils n'ont pas de, ils n'ont rien bac i ruḥen ar dagi. Parce que ulac, ma tawiḍ yiwen iriski-d aqerruy-is di lebḥer. Neɣ yuɣ-d lviza, s kada wa kada, c'est que dayen. C'est que ulac, ulac, yekfa lfilm-is. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Muqlet d acu i iḍerrun, ddewla algérienne d acu txeddem. Direct. Ha-t-a dagi deg winat. Kmaṣin-tt-id di Skikda, par exemple. Iǧadarmiyen ttruḥun ttekksen-asen ikersiwen, ttekksen-asen les parasols i les jeunes-agi. Oui, c'est vrai. Ad d-iniɣ, sɛan lḥeqq ad sen-kksen. I tura, la suite. Yerna sen-rnun iprosiyen. Kkseḍ-asen lmatériel-nsen, i d-uɣen ahat s lqella u lɛella s ukridi. Umbeɛd, ad sen-ternuḍ aprosé. Mais tu n'as pas pensé ad sen-tiniḍ, ad sen-fkeɣ lxedma. Arrac-agi ilaq ad sen-nefk lxedma. Ala, winna tu n'as jamais pensé à ça, ya Tebboune, ya lɛar. Hata. Iceggeɛ-d ccwaker-is, iqjan-is. Muqel. Détruire les jeunes par tous les moyens, au lieu de les aider. Muqel, arahum imeddu f l'autorisation. Eh ben, ur s-tekkes ara. Awi-t, awi-t ar la mairie, yerna atan yiwen lbaladiya deg-s, dinna. Asel. على بالي. خليني نخدم قانونيا، ما نهضر معاك لا أنا لا بلدية. Muqel akka d la bluff, attan lbaladiya rifs. Ihi, a lbaladiya, awi-d akka lbaladiya, a lbaladiya, xdem-iyi l'autorisation. Ad twaliḍ aql-i xeddmeɣ, xdem-iyi l'autorisation. Pourquoi ne pas l'aider? Wagi atan di Wehran diɣen. Xedmen-asen-tt akka même i Wehran. Muqel tura diɣen. هذه الإجراءات المتمثلة في التواجد الميداني Les chaînes d'égout, hata. الوطني على مستوى شبكة الطرق والمواصلات من أجل تسهيل حركة المرور، وكذلك متواجدين على مستوى أماكن التسلية والترفيه، الغابات وكذا الشواطئ. Hata, la publicité-nsen, c'est détruire le monde. Voilà, donc moi juste pour dire belli mačči ur sen-fkiɣ ara lḥeqq ad xeddmen akkagi, ad xeddmen amek i s-qqaren akkenni, yagi d-neqqar akka parasol, neɣ ad xeddmen ddreɛ dinna, neɣ ad txellṣeḍ la place, xaṭer ad k-in-fkeɣ iṣurdiyen ad xellṣeɣ. Mi azekka a winnat, ma tumila ucu n takeṛṛust-iw, est-ce que l'assurance ad d-répondi? Parce que ttɛeqqel di la plage. Xaṭer normalement, teẓram akk, par exemple, dans un parking privé, ma yella tḥuzaḍ yiwen, neɣ iḥuza-k-id yiwen, mačči am kečč deg ubrid. Deg ubrid, l'assurance, il va te répondre à 100%. Dans un parking privé, c'est 50%. Ad txellṣeḍ nnefs kan, ad txellṣeḍ nnefs, l'assurance ad k-d-tefk nnefs. Ça se passe comme ça. Donc, init-iyi-d tura, wigi, est-ce que ttxemmimen akk? Yeɛni les jeunes-agi tura acu ara xedmen? Est-ce que, ma llan ad d-nini, teqqarem akk c'est des voyous, la plupart c'est des voyous, xeddmen ddreɛ, kkaten abunyiw, ttakren, xeddɛen, la plupart deg-sen, d'ailleurs, c'est vrai. La plupart i ixeddmen ccɣel-agi, d wid meḥsub mi yeqqur uqerruy-is, parce que mačči n'importe qui kan ad iruḥ ad iqabel annect-nni n lɣaci, ad wen-txelleṣ 10000, neɣ ad d-yawi aɛekkaz, ad iwwet, ad ineɣ, pour gagner sa journée. Bon, ur sen-fkiɣ ara lḥeqq ad xedmen akkagi. Mais ddewla-agi da, ur s-fkiɣ ara lḥeqq ad texdem akkagi. Mačči akka i xeddmen medden. Ala, atan tewwiḍ-d yiwen la mairie yid-k, tufiḍ-d yiwen ixeddem, imir, imir, awi-d astilu, awi-d, la tmerkit, xdem-as l'autorisation, anef-as ad ixdem. Mačči ad truḥeḍ, ad s-tekkseḍ ayennat, ad s-tekkseḍ, amek i s-qqaren, lecɣal-agi. Netta ɛad ur yeẓri ara même pas belli la mairie tettak-d des autorisations, yerna s-iqqar ur ẓriɣ ara, s-iqqar ad k-d-tefk l'autorisation. Ayɣer ur xeddmen ara akk ccɣel-agi dans la légalité? Ad truḥeḍ ɣer la plage, monsieur le maire, kečč d iǧadarmiyen, tufiḍ ad tawiḍ l'administration, ad tawiḍ le secrétaire général-inek, neɣ ad tawiḍ les administrateurs-inek, un registre, le cachet, ad sen-txedmeḍ les autorisations, awi-d lekwak, awi-d isem-ik, n wansi-k, puisque aql-ak txeddmeḍ acḥal ayagi, 10 ayyam, ihi aql-ak-id dayen, commencé, xeddem, mais à une condition, ha-t-a lqanun, amek i ilaq ad txedmeḍ, ha-t-a amek, acḥal i ilaq ad tsenkiseḍ, ha-t-a ad s-txedmeḍ akk leqwanen, ha-t-an l'autorisation. Mačči d aberrez kan, ad s-tekkseḍ, après kečč ad truḥeḍ, aǧadarmi-nni yesɛa la paie-ines, lmir-nni neɣ wagi d-yeddan lbaladi yesɛa la paie-ines, i uqcic-agi tura, anwa ad t-id-ixellṣen? Ur yesɛi ara la paie-ines, ad s-ternuḍ aprocès. Donc c'est vraiment d timmuhbelt. D timmuhbelt. D timmuhbelt. A yemma, a yemma, acu ad d-nini? Aḥlil daya. Aḥlil. Aḥlil. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Bon, walaɣ une vidéo. Une vidéo, le nouveau siège de la JS Akbou. Nouveau siège de la JS Akbou. Il vient d'ouvrir. Donc, ad s-iniɣ bravo i l'équipe n Uqbu, akk i warrac n Uqbu. Alufan ad nkemmel akkagi. Voilà, ay atmaten, cukkteɣ newweḍ-d kan ar taggara. J'espère ur ẓriɣ ara fell-awen. J'espère ahat. Ur ẓriɣ ara. Fkiɣ-d ṛṛay-iw kan. Ur ttḥettimeɣ ɣef yiwen ad yi-d-iswivi, ur ttḥettimeɣ ɣef yiwen ur d-yettsuivi ara, ur ttḥettimeɣ yiwen ay yettxemmimeɣ. Voilà, nekkini fkiɣ-d ṛṛay-iw, kul yiwen amek yettwali, kul yiwen amek yeẓra. Neẓra akk la situation, nɛedda-d akk syenna, surtout qu'en parlant de l'islam di tmurt-nni acu ixeddem, en parlant des ordures, neẓra ad nɛedda-d sina nwala, ulac même pas anda tḍeggreḍ, asif nṭegger ar ɣur-s, iberdan nṭegger ɣur-sen, abrid Uẓeffun, par exemple, akk les estivants, akk wid i d-yettruḥun ar la plage, ad ččen lmandari, ad sseqcaren tkerrust, ad sṭaq tkerrust, di la plage kif kif, ulac ttawil wagi. Normalement, mačči d cceɛb-nni umi ara xedmeɣ aprocès, d ddewla-nni i ten-yerran habitués, tformiḍ-t-id akken keččini txedmeḍ-as, deg wasmi d-ilul akken i s-txedmeḍ. Ass-agi bac ad t-id-tqeɛdeḍ, ilaq lmir ad yettawi la poubelle, ad yettabaɛ lɣaci. Ad netta ara yettawin la poubelle. Pendant ahat, alamma teswulfeḍ-as la poubelle. Akk ixeddamen n la mairie, ur ttruḥun ara ar iberdan ad d-leqḍen, xaṭi, ad ttawin les poubelles, ad ttruḥun anda qqimen lɣaci. Ad yeqqim din am netta am la poubelle-nni, am iwala kfan, a s-yini smir-d ar da. Smir-d ar ucekkar-agi. Akka i ilaq, akka i ilaq bac akken ahat ad wulfen lɣaci. Tura dayen. Dayen, acu ara xedmeɣ? Acu ara xedmeɣ? Uzzal. Uzzal, melmi tzemreḍ ad t-tesɛewjeḍ? Mi ara yeḥmu. Tura asemmaḍ. Asemmaḍ. Allez. Donc, tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère que vous allez bien. Ad ken-ǧǧeɣ kan s yiwet l'image d tamelḥant, d tabiḥant. Ttmennaɣ, mennaɣ, mennaɣ vraiment, am ass-a, di tmurt taqbaylit. Pourquoi pas, xas ur ḥdireɣ ara, ad tḥeḍrem kunwi. Ad d-truḥeḍ di Bubhir, ad d-trekbeḍ taflukt, ad d-tɛeddiḍ Bubrun, ad d-taweḍ ad tɛeddiḍ Lqahra, Imzizwu, Ṭamda, ad truḥeḍ alamma d Mirabeau, akkagi tettwalim, truḥeḍ alamma d Mirabeau, asif asif, ad d-truḥeḍ deg Wat Wasif diɣen kif kif, ad d-truḥeḍ akk kra n wanda ileḥḥu wasif, ad nesɛu akk ttawil akka, akka xedmen ttawil wigi. Voilà, c'est mon souhait. Ad waliɣ tamurt-iw, parce que ulac d acu i ɣ-ixuṣṣen ay atmaten. Mačči d lexṣaṣ i txuṣṣ tmurt-nneɣ, neɣ d irgazen i s ulac, ifehmen i s ulac. D ddewla i tt-iwten, d tineslemt i tt-iwten, tmurt taqbaylit. D taɛerbubt i tt-iwten. Nekk qqareɣ-awen-id, laṣel-nwen icbeḥ, laṣel-nwen ilha. Ma tetbeɛem taɛrabt, ad tuɣalem d inselmen, ma tetbeɛeḍ tineslemt, ad tuɣaleḍ d aɛrab, ad tettuḍ yemma-k, ad tettuḍ baba-k, ad tettuḍ laṣel-ik. Ad wen-qqareɣ ar ass-a n wussan, ur sen-sliɣ ara di leǧwameɛ neɣ di lakul-nsen, ttaddren-d lejdud-nneɣ. Ur jamais ddren-d lejdud-nneɣ. Aql-aɣ tura, ula d les 15 colonels-nni nesɛa di tmurt taqbaylit, ad k-qqaren, kunwi d ḥizb Fransa, d kunwi d arraw n Fransa, alors que nutni ur sɛin aucun colonel, d nekkni i yessufɣen. Donc, ad nesɛu akk lbaburat am wigi, ad d-truḥeḍ, ad tḥewṣeḍ, ad tṣeggdeḍ. Ata, c'est mon souhait de voir, ad qqimeɣ di taddart, di Lqahra neɣ di Tbuqart, ad waliɣ ar wasif ttɛeddayen akka lbaburat. D ṣṣeḥ, c'est un rêve. Peut-être. Ayɣer, pourquoi pas? En regardant les Juifs, 14 melyun yid-sen, ass-agi, anda ssawḍen tamurt-nsen, la première puissance mondiale, di kullec, anda ssawḍen Tel Aviv, akken i tettbini, akken i tettwalin, ad txelɛeḍ. Voilà. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.